The Kuki Media. Tuni hiche interview vekit dinga tahsa damsel a hung lut kit ho jouse nabonun kangailutna le kalemna chibai kahin pe masa kit in. Tuni hin Moltam Block a KKL Langai lamkai ho Secretary Pu Gogo phat chomcha houlimpina nanei u hitin. Chule adeh in ama hi iga het be jop theina diu chun themkhat introduce hin bol masa leng. Tu chunga recently 13 May nikho a Kotjim le Kotlen kikah a pastor ho ambush alhah, alhah niu toh kisamkai a chu hiche nikho a hi nasatah a Moltam Block KKL hon pan ana la a. Hitia chu abanban jong hi ihung chal thei u ahin. Hitoh kilhon chun Moltam Block iga het thei diu chun New Keithelmanbi area iti mai u hitin, hiche Jiri Road lhang hi ahin. Chilang lhang a inam miteu dinmun hi ichan geiya chule KKL ho hin ichan geiya pan ala am, itobang bang boina hahsatna kimaitopi anei uvem ti ho jong hi houlimpina inei nom u hintin. Chule adeh in mi tamtah hin pastor ho attack kibol jouva, ambush alhah jouva pat a hin akisukha ho, injuries ho chu Imphal Shija Hospital mun a lhungin, hichea hin mi tamtah question ahung lengdoh in. Koi thusah, koi thu, koi la a iti dan a chu, Meitei toh hibanga kigal a chamnam lou laiya, Shija Hospital ijot u ham ti chu mi tamtah hin. Adeh in, hiche Moltam Block a KKL lamkai ho hi, mi tamtah hin, ingoh uvin, igel uvin. Hijeh a chu, ipi dinmun jeh a chu, hiche lai jong hi, hitobang thilsoh ana um am ti ho jong hi tuni hin mipi lungthena u hiding jong tahsan hi toh lhon a houlimpina inei gon u hintin, iboncha a Moltam Block a ilamkai pau Pu Gogo, KKL Secretary ana lim cheh dingin tepna iga kinei uvin. Thudol lang hung lut jing le na, Go. Amasapen a kadoh nom hi. Tu chunga tulai tah a hot topic jong ahi. Mi tamtah question jong ahi jingin. Pastor ho ambush lhah nia hi aga del lut chu Kanggui le Songpi kikah driver hon jong aga del lut in, mi ijat ham khat in adel lut, apet pet in adel lut ahin. Hiche vang chu KKL ten jong nadel lut pai pai u hin het het uva hi. Mi tamtah chu koi pen chu namasat u ham ti jong chu na confuse mai thei u ahitan. Ipi chu hitale, KKL mina naga del lut uva, thil tamtah hi panpi ngaite panpi tia motto a nanei bang uva hi, naga lhailut na naga toh u hin. Hiche chunga hi ichan geiya thilsoh ana um am naho lhun a hi. Chule ipi tin hung kimanchah uvem, injo a kasei bang chun, Shija Hospital langa chu iti dan a chu akisukha ho chu isol thei u ham ti ho hi thudoh ahi jeh chun, phat chomkhat nalah masat dia hiche thu ahi. Kipa me, Lalboi. Okay. Tuni na channel a kei jong lunggel ngaito te ho le incident ho a soh te ho le thu kithang ho seikhom thei dinga, lai na channel a nin kou, ahilou le nin invite jeh in masapen nang chunga kipa thu kahin sei e. Ma. Hiche nikho a hi, ken jong kahet kham kham, kamelchih kham kham, nin doh bang chun, ol ol in themkhat thusim tobang in hin sei ing ting na. Hung kipat dan, ahilou le, kholang chang nge kalhun u ti ho hi, ol ol in hin sei ing tin, ka ala kasei khel jong tamtah hung um ding tin, ahilou le, kaheimil jong tamtah hung um in tin, hijongle, keima best level, tucheng ka memory ka retain chu, recollect hin bol ing ting. Hiche nikho a hin, kei hi in a kaum pon, ambulance hi ahoilou jeh in kahin tol touvin, Kotlen kom langa hin kaum in ahi a le, phone ahung in, zero point ahilou le Seibung peak kom a hin, automatic thal aging e, ti hi kajah u hi. Agin chu ken kajah ahipon. Hiti chun thu kamu in, chomkhat jouvin sepai hon ahin phone in, 19 year ho khun, Kotlen a tou ho khun. Ambush hi Meitei ahi ti hin ahin phone in, chuphat na hi kei hi Kuki Inpi Unit 3 Secretary Pu Lalboi toh kaum khom in, Pa Lalboi toh. Okay. Hiche ilhang sunga thilsoh ambush ti thuchang kajah phat uva hi keiho hin, koi lhung masa, koi lhung nukha thum lou, sepai che che lou, thum lou hi lai, kamo dal lut jing u hi keiho hin. Ambulance a hin keini kadal lut lhon in, kaga lhun lhon a le hin keini sanga masa jong ana um in. Kasei khel lou le, hiche a lhailutna kamu chu, Oipu Jael jong kamu in, chule Hebul jong kamu in, Stephen jong kamu in. Video ang chun, video ang viral ang chun namu mai thei hin, video kakap ma kache a, kot ho kaga hon a, Pastor Paogolian jong akhut achatna lai in na chuphat na chun. Okay. Lamlhang langa hin, akichom lho hol dingin, Kotlen a um LB teni ucha Ngamlal le anaopa Satminthang jong mi hol in ana um tan na chuphat na chun. MAOC chu ipi ti ham slow motion tabang hi jing in. Christmas lai a sa kitha na nung tabang khu thisan nam jing in, keiho jong kalungvai jing uvin. Ipi bol masat dam bol nukha dam jong khe thei tapouvin. Mi jat to nahiu ham ipi ti ham thudoh ding um thei tapon. Thisan, man man na mo lhei lhei jong kaum jing uvin. ahilou le mi phone thei thei phone jong ka um uvin. Hichea hin, adang sese hi aleng lha uvin, video ang chun nei mu diu hin tin, Oipu jail hin, anoi langa mi akisukha ho ga damdoh masa pen u te, sutu masa u te, ti chu hin. Aga leng lha uvin, hichea hin kei hi Pastor Paulin koma ka chen, lampa mama chu ani kijam tan. Ahivang chun, houpi thei ni hin nalai chepat khun. Ka chen, akijin ma chu, akithol gu tete, nei kithol hin, kithol hin. Hiche pat na chu Pastor ho lamkai hi ho lam ka het nailou kei hin. Kithol hin, ajeh chu kithol a le hin, akap kha nau mun ho la hi thisan hi phul la la jing hin. Thisan a pot behseh pa chun kithol hin atha ji hin, keiho ka um tauve kati na hin le, ka khut na hin tuin ka veilang khut hin. Nei dalha hih na hin ti. Na dalha pouving hin, nabon che kei vai hospital ka lhut ding nahi ve kati hi, ama koma hin. Yes. Chuin ka jin langa hin, lamkai ho ka phone in, lhang lamkai, Kuki Inpi lamkai, ka het jouse ka phone in. Lampi ding umlou ahitai Molcham lhang chu. Hahsa mun hin. Ajeh chu, hiche jou a hi lai incident so jou a hi, chomkhat jou a hi, i ring gei na khu, Milong hon eimi hon an mat pan ahitai, eiho le hong ki civil el kiong kimat tu hi chi ahitai hiche pat na chu. Yes. Pastor Paogoulian hi, alhahsam behseh a phat na hi ka dop jiu, gari sunga hetdoh a hi lam khat pu ding kati uva le puna ding mun um talou. Puna ding mun umlou jeh a chu hampa lah chu ka le koi jiu chi hi, ni vei thum vei ka sei khel lou le ka bol u. Oh. Line um talou. Lamka lang kiche thei talou. Lamka langa pat na kei kel ho a nang Leimata block nga President Paulal ni ka phone in. Ka lungdong behseh a ka mo phone jing ahitai ama jong. Ahivang a hung thei lou ding ka het ni, Joujangte Tupul lhang an jot ti chu thei lou hi. Nidang a chu Noney kiche ji hin, Noney kilut thei lou ahitai chi ni a chu. 19 year ho tahbeh in jong Noney a chu lunggim u ahitai pu di. Leimakhong lang la kikal kai thei talou. Hitia chu ka um u hin. Chi chomkhat jou chun, hitia ka lungdong pat ta chu noi langa pani hung kikouvin. Stephen ham, Ngamlal ham khat hin in kouvin. Langa hin mi ka mu ve, akisukha ho, driver ho chu ani hitan na. Driver Lelen ho chu ani hitan. Chule Reverend Kaithang, U Kaithang ho ani hiuvin. Okay. Pudoh thei thei kan pudoh uvin. Hichea chun sepai ho hung lhung tai, pudoh thei thei kan pudoh uvin. Chunglang kan lhut uvin. Nangho lhun a hi sepai ho lhung lou lai am? Apatna pen a video ka kap ma ka lhailut uva hi sepai ni lhung nailou hi. Okay. Sepai ni lhung nailou. Keiho sanga lhung masa khat le ni ong ni, abana keiho kei video ka kap pat na ho masa loi ka hin nalai uvin chai sepai lhung nailou hi. Chi ngam man ham ngol man ham chu la ka het tapon na. Mipi koma ka advice nom vang chu hitia mo lhailut vang chu security point of view a ding chun dih mo jeh min tin. Khonunga police le Assam Rifle ho jong kei chunga nomo sahna phone jong nei uvin. Hijongle, keiho lhanga hi, angon suh cheh ti dam, nama dinga. Lai lhang hi genthei tah kipang hi jeh chu thi le hin, helou le vai khu ka manau, atam jo ni hi jeh chu chutobang chu normal a ka lah nau jong tamin. Aban chu in sei kit leng, in jo a ka sei pastor pa chu. Ama toh ka kihou jou, phone ka bol jou a, pai umlou phat in noi langa in kou suh uvin ka che in. Adamlou ho chu ka hin podoh uvin. Akisukha ho, meichang maha pu ho hi. Kan podoh uvin. Hichea hin, Ngamlal hin, anaopa Saiminthang hi, akisukha ho, apatdoh jeng, kol a ken a ken, ling atam atam ding ong kiding cha thei lou hin. Anaopa apatdoh jeng, upa nan son in, chunglang an lhut jiu hin. Lamlen an lhut hun phat le chun, hoilai an lhut diu ham ka lunggim jiu hin. Sei, chena ding um talou. Oh. Ka hol kit jiu, kong le thon kit jiu, chena ding hoilai ham kihe talou. Puna ding hoilai ham kihe talou. Lamkai ka phone jouse uvin jong hiti ding ti sei thei lou ahitai, ajeh chu sudden hitan. Hichea kona chu mun tina ka sit kit le lamkai ho dinga decision la chu pai umlou ahitai, hiche phat na chu. Chai ka kingaito lai tah a hin ipi hijongle 9 Sector 33 Assam Rifle a hi unit hospital khat um hi. Hilai lhut diu ahitai ti kong kihou lou ahitai. Hichea hi Additional SP Samir Kangpokpi, ama hi ka phone in. Hitin thu le la um ta, nang jong na ja ding hin. Upai um tapon. 33 Assam Rifle nangin jong nei phone pin lang ken jong ka phone ding. Security toh ambulance toh Haibung chan gei khu a hi. Ni nga diu, ni hung thahpi diu, keiho langa pat na kan puhsuh diu. Unit Hospital chu kilhun lou le. Adih a mi ni hi thisan a va kang gu ahitai. Boi dei tai kati le aman jong hi nge, nangin jong phone jong ken jong phone nge ti hin. Vangphat um dan chu cheni a hi sepai line ka lah jouse hi, atuh chat, atuh chat jing u hi. Ka lah masat pen a hin. Chu tenpa ham tuai sepa vang chu ka hei tan. Aman an la in. 19 year lang ho ju, gampuhna hin amaho lhang a hin. Amaho koma na puh thei lou ham an ti in. Ahivang ken lang ka che thei tapouve. Tua hi bullet injury, meichang um dan ho hi bleeding a boi dei tai. ti ho kasei le, akhoh po hin po tauvin e. Hiti chun SP pan jong phone e tia hin, Haibung muna kani nga diu ahitai, ati tauvin. Chua hi, ambulance a chun, tua driver Lilin khu, ama meichang maha mun ni ham mun thum ham hile kilom hin ta kapum ahi jeh chun mun tina thisan apot le hoi, ijat chat pu ham chu kihepon, hichea khu kan hengdoh uvin, kot lenna Kikim, nungah Kikim, hotel bolnu khu, ama toh Satminthang kan tohsah uvin. Unit 3 a lamkai pa Lalboi khun gari atol in kei pumin kahung toudoh uvin. Abana dang sese hi mi thum hi sepai gari a, ahilou le lhang gari a nan het diu, Haibung lang nan del diu, kihon lang a line kana sem diu. Chi puma line kisem ahitan. Lang a nan pohlhah diu ahi tia chu kakivai lhah u hin. Chule mun a umdan, lamkai dang ho hin, Kuki Inpi lamkai ho hin, Kuki Inpi lamkai Hebul ho hin, chule avel a kho ho, koi koi ho jong hung valut pan tan Hebul ho chun. Joh a kasei Hebul, hoipu JL kati ho hi, kei sanga hung, keiho sanga hung ni masau. Hoipu Reverend Paul Lian ho hi amanin, amaho hin ana dapdoh u le hin kilom in. Amaho hin keiho chedoh nunga mun chu abuipi uvin. Kahung che, kachedoh kon chakhat hin, Khuken khomite jong hi kamu in, pon tum an choi uvin, tum pon ti di dan hin. Tum pon. Um talou ho chu ban eichan a tum uvin. Hichea chun keiho kahung kipat doh uvin, kahung lhai suh. Hiche chan gei chu incident amun a, hiche bou chu kamelchih ahitai e. Okay. Ajeh chu ilungthim chu mo jeng. Social media jat jat sei uvin, in mun a itou a, noptai vet teng le thil neocha cha hung kihen cha khu, hai jong kihai bul lou, hai hu jong kihol mo ahitai e. Thisan gim nam chu la bong kitha nunung nam jing macha chai lunggel kichem thei talou. Chule Reverend ham Pastor ham kei hin, ama adamdoh pa, damtheng set pa ho. Kalhun a chun amani um in. Ama jong chu damtheng set ahivangin houpi thei hilou na. Trauma ni incident chu gang va unconscious tabang ding ta chu. Tiam chu kalhai le le mama chu ngol kahi toh kabah mai thei uvin hoi teng kive le. Hitabang chu hi jeh chun mun a chun thil tamtah kimelchih jou pon. Kasei bang chun ambulance a chun kahung uvin. Keiho hin Haibung kakho mun u kan del le Haibung hi New Keithelmanbi hi kho tamtah kho neocha cha kom uvin. Haibung jong chu khat hin New Keithelmanbi hi front line ahitai, phai kom ahitai. New Keithelmanbi a pat a Ima Keithel hi kilometer 14, 15 bou hin. Phai airport jong kimu ahitai. Tua kaseina Unit Hospital kachena ding uva jong hi sepai security umlou le kilut thei lou hi phai ti talou vang chu hahsat dan chu. Ajeh chu New Keithelmanbi bazar chu Meitei Imphal West hita chu. Hilai a chu police jong tou bazar jong um a chu hiche palna dinga chu security toh ambulance hi Haibung mun a nei nga uva. Keiho kalhun u le, kanung uva hin pu ho hi hung gei jep tau. Sepai ho pu ija hi gehna hi first aid ipi ipi ham jong chan bolpeh u mai thei intin. Keiho hin pu pa hi thisan halun jeh a chu kinga lou a kan pu. Amaho kanga u le hin ahung sot got phat na hi sepai ho chun decision gangchal la uvin. 33 AR ho kapachat na hi decision gangchal chan la uvin. Amaho hin ambulance kapu nauva chun driver khat Satneo, gollhang Satneo atolsah uvin. Ambulance sunga chun Monthal kipu uvin, hita chu escort gari khat toh pu uva. 33 AR Unit Hospital chu lhaipi jeng uve hin. Amaho hin. Unit Hospital a hin, adammo pa le, nungah Kikim le Satminthang hin dalha uvin, ambulance gari chu sepai ho tan lepui kit uvin, Haibung mun a hung kit uvin. Chomkhat kadin u le, Kolen a pat na Kolen sepai ho ambulance le gari khat in akisukha, adang thum ho chu apu uvin. Amin u hi kasei khel lou le, driver pa gollhang Gomang, akhut kisukha pa chu na. Akhut mu long kapkha uvin ama hin. Ama hin Reverend SM Haopu hin. Khat hi Reverend Kaikhothang, amaho thum hin pu uvin. Sepai ho chun kikhel le la dop le le a phat chu mang sangin hiti chun che taute tin ta chu kache uva. Union Hospital chu kalhun u chu hi jingin. Athu chu lhanga heilam khat na gari accident a kisukha dammo kipulut hitalou hi nampi issue, international issue hitai. Hiche phat na chu sepai ho jong hin lungleo lau jeng, CO pa jong hospital a tou dan jeng. CO pa um jeh a chu doctor jouse, nurse jouse kigol jeng. Film a kive tabang khu jeng, gal film vet uva dammo kisukha hung kipulut na jan u khu jeng, line a kigol jeng u bed koma. Khat in ataka suhna, khat in songkhol suhna, khat in athih a IV khai u, mi jouse first aid chu bol jeng u hi. Khu he gulu jong pan u ahitai chomkhat chu. Thisan halun behseh jeh a chu. Koi koi ham go chulai a, amasapen a nahon napudoh chu koi koi ham? Keiho KKL ambulance a kapu hi gollhang Lelen ahin. Driver ahin na ama hi. Gollhang vang, upa ham gollhang kahepon, driver Lelen hi kan pudoh uvin. Joh a kasei ngam Lal teni ucha chun ahin pudoh in lampi lhun na hin kei koma hi, o kathisan alun na sot behseh tai, kadang jong chah pan tai anti tan na. Eiva upai le umlou. Ama chu bui pen tabang kamu jeh uva chu keiho gari a chu kan het uva. Ama chu kan lheipiu. Abana dang si jong chu bui na ve te hijongle abana ho pu dinga chu kan ngansi uva. Hitia chu kahung u hin. Hia chu Lelen chu ani pu masa uvin hospital a ani jen masa uvin kei hin Haibung mun a chun ka ngah kit in, abana sepai ho hung phat chun, jo ka sei, Lalboi ho, Lalboi toh chun ka che hon in, ka jui hon in, ka che tauvin ahile. Sepai ho chun, meu sem ho chu ready made a ani um tan, bol uvin, kei khatvei kou lut uvin hospital sunga chun, ward sunga hin. Na pao va hou uvin nang response pi um am pi lou ham phaten ven tin ka che in. Ei pao va ka hou soh kei na le phaten in hou uvin. Phaten hou phat nung chun lou hoi pipi ho lou kap khai ho bol uvin palang a in sol doh in. Palang a kong doh CO pa toh ka kihou na le hin. Keiho lhang gari khat hi chuni a hi ani masa hi. Ambush tona mun a chu Pastor Reverend ho sanga chu ani masa khat um hi keiho lhang ho gari hi. Amaho hi KV gate na khu ani mat u ahitai, KV ahipoi, sorry, Iring gate na khu, Milong ho gate na khu. Ani mat u ahitai. Amat lah uva hi, hiche mi ka buipi a pang, Unit 3 a lamkai pa, secretary pa, Pa Lalboi, naonu jong jao e, jao kan hedoh tauvin. Hospital mun a hin, hospital mun masanga pan ama hin ahet nei tan, ahivang cha chu thu serious beh nailou, hospital ka lhun uva hi, u Go, phone jong achoisah tapouve, phone jong kibol thei tapoi, Iring a man tauve, ti ta ama hi, pressure anei kit nei tai ama, lung hung gim ta. Lunggim behseh pa chun CO pa koma chun ama hi anaonu akiman lah jaovin, Haibung chan gei beh chu escort nei pe uvin lang, Kaithiman Bazar chu nei palpen e ka thah pi uvin kati lam a nom in. Lalboi hin, nungah kimin sat min thang, amaho sese sepai hon. Haibung chan gei chu ka le thah uvin na. Kei chu ka um dan a, hitia chu, lai chu, kijan ti dam. Doctor ho bol pat na chu kei ka lut thei lou. Jo ka sei bang a chu issue li nei phat na chu koima cha ve hung thei lou, koima cha no lim kap thei lou, security hung tight jing. Phone chu CO pa phone chu mun tena pan a ging jing. Kei palang a ta chu ka mo dim jing hiche pat na hi. Hichan chu hilai Union Hospital ka lhun chan gei u chu hi thusim chu. Okay, okay, okay. Ahile in jo a na thu houlimna bul lang chu themkhat ga le la ding ka dei in. Nangho na lhun uva hi video hung viral ho chu ka vet na le hin Reverend mi ni teni hi amun a hi thi den jing ahi tan. Pastor Paogoulen vang chu akhut ana chat nalai in. Tua nangin nan sei nau chu ka lhung in akhut achat nalai in ka kihoulimpi in kithol ta hi in keiho ka um tauve ti ho ka houlimpi in ati in na. Chulai chu bleeding a thisan a che diu hin, che jing de hin, chu chu, ipi ti sei dem first aid mong hi jong le, ipi ham, pon ho ipi ho a, maha ho chu na tumpi man vam ipi ti ham ama chu ambulance a nan hetdoh man lou ham hospital a dinga, ichan gei a ama hi. Ama hi jo ka sei bang chun minute 10 tabang hi, ei vet dinga sa normal tabang hi vanga chu i houpi vanga hi alung husan a hi, i houpi a alung husan a hi chat na ka mu tai kei hin. Video hung viral pen a khut a cha sa jong khu keiho kou dan a min asei vanga keiho kou jong hilou tai. A muscle reflex ei ta bou vin jong khu na. Okay, okay. Mo bou ka koma ka tou a chu a khut ka tham a le in tu in ni da la hi in ti bou chang kam chang chu mang in ama hin. Adang asei tapon. Chulai a chu Pastor Paogoulen ahi na het thei a nangin. Amin hi koima cha Pastor Reverend hi ahiu jong khat cha ka het lou hi cha hi. Oh. Gari maya tua hi ka nung vet na le, gari maya ho lamkai ho kisun ho jong khu che pat na ka mu lou, ka mit chu blur jing. Mithi ho lai sol diu a, mithi ka mu kit le so tabang ki experience kha behseh lou, nidang a mithi chu athi chai nung a hung kipolut na, chi chu kilim bol chu hi jing in, hitia thi thang la kivalut kha lou hi jeh chun. Lungthim, mi u thim mo jeng hin na. Pastor Paogoulen chu, Pastor Paogoulen hi hung ti jong ka het lou pi cha, cha min koima cha ka het lou. Khonung a hin kan vet na le, ho lamkai lin tah tah na hi in. Ho chom chom ahilou le, area chom chom ni kihi ji among chu hi mei thei in tin na chong chu. Hichea chun, achong le, mi hi kisukha nunga toh adam nunga, adam lai lim hi, akikhih jep in. Yes. Hitabang chu koi chu mial phatea kihelou ahitai chea chu. Hiche chu, hiche hi kahepon. Hijongle, Pastor Paogoulen chu kalhun uva chu houpi thei ana hi nalai. Ahivanga chu kasei banga chu adam dinga houpi thei ahi ding vang chu katahsan lou ahitai. Kalhun na kei kom pana hung chun, houpu hin, Hebul hin, amaho podoh ana hi dan ahin. Ama seidan a jong hi buithem in aseitan. Tua victim ho houlimna khun Reverend ham Pastor Simtiam kaseina khun amani chu nui langa chun kihon in chopat vang chu la kihon katoh tapouvin na. Ama hi meichang ijat chan a kha amu vang chu kahepon, songkhol pi ho tah a ho kisut lou jeh chun. I houlimpi na chu, kakihoulimpi patna ni dalha hi na tia kijit ji phat le chun mun tina thisan hi kikho ji hi. Phu lah lah jing ji hi ama chu. Ama nam lou ahitai, bongsa kitha thisan khun nam ahitai ama chu. Hichea ka bui, hichea ka sei banga chu, anoi langa mi ka pudoh uva, ka hung kah uva chu, hitia chu kichai ni ahitai ama chu. Kichai tile, akichai tile, houpi thei ni hitalou, mani hithei talou. Hichea chun joh a ka sei bang chun vel sei kit lang ka dom jiuvin gari a kiheng uvin, ka het got vang uva hoilai ka pu diu ham ka hepon. Lampi jouse bing, Moltam lhang hahsat dan chu. Lampi jouse bing. Lamka langa che di jong hithei lou, Kangpokpi lang jot di jong hithei lou, phai lang jot di jong hithei lou. Pharak tah khat na hi mun hahsa tah, gam hahsa tah khat ahi jeh a chu. Hospital ho kinai hen lang hen le, huhdoh jouvin um dem, go na tahsan am, Pastor Pa Goulen chu? Lamka a beipa dinga ka ginmo ta chu ama hi. Hospital um jongle anai pen chu Noney hi chu hospital hi. Chong chu gal sunga hi hung kijon pan bep hi nalai, Noney chu district thah hi kit nalai. Noney ho chu imacha cha jong equipment jong lhing jou lou na. Um nailou. Nailou ding. Lhing jou lou, chule doctor jong lhom. Noney jong chu 40 plus kilometer hi nalai. Lamka lang che jong hithei lou. Mi jouse chu keiho dinga chu lampi bing ahitai che pat na chu. Dongma na chu kisukha jeh a chu ga na lah uva ambulance a na het lut jiu le, puna ding umlou jeh a chu na le lah doh kit jiu ta chu thum vei lang na bol man dan chu ona. Ambulance sunga chu touna nom mai sua sua koi sanga chu hampa la um chu nom chu kit ni chu ama dinga chu keiho vet dan a jong chu na. Hoilang pu ding kihet lou jeh a chu. Hiche pat ta chu nisa jong hi kiup pat ta hi chu. Nisa kiup jeh chu thigim nam chu ha nam dihsah ni hiche pat na hi. Mi ho jong kihou thei kum lou ta. Chu decision la thei kum talou. I phone jousen jong decision la thei talou. Mun a um jong decision kila thei gam talou. Okay, okay. Hiche a chu, ijo a kasei banga chu, sepai hospital chu first aid beh hijongle kikap kha ho, ahin man beh le ta, tia kigel lai chan gei chu, hospital chu na kilhung kha hi. Dinmun a gam condition hahsat behseh jeh a jong chu, hichan jong chu igei hin tin chuteng le. Gal a kona min mi houlim nailou le WhatsApp la video ve ho lunggel toh amun a pet a gadel lut ho lunggel ding chu sun le jan banga kikhi teitei ding ahi nai. Kimo lha jing ding ahi. Pachat um bon kasa uvin na panlah na ho hi. Hiche chu mi tamtah hin chulai situation hiche dinmun pa hi amasa nung Kanggui lang driver ho khat kahoupi na chun. Ijat ham khat chun seitan hijongle. Keikel hon naga panlah na pau jong chu tunia hi kaga doh nom ahin. Tamtah nan hilchen beh in kipa um in. Ahile tua chu sepai ho umna mun chan hospital chan chu nalhut tauve na. Akisukha ho sese chu. Ana achangsal in thil ahin kikah in naga lhut tauve. Ahile hiche lai mun a pat na chu Kangpokpi lang che talouva iti dan a chu Sija ho chu iti dan a lut thei ham ti pa hi mipi thudoh hin themkhat. Hiche lai condition hin nan sei thei ding ham? Hiche ka ong chu themkhat in sei nge na. Okay. Ijo kasei bang chun doctor ho lam ho in. Abon chu keiva hi akiuva, naked la koi uva tai sangkhol tah a pa langan paimang uva, ajut theng uva. Ipi ham bol uva keiho hi lutsah lou, keiho hi pa langa kom uva tai. CO pa hi atouvin adang sese kading uvin. CO pa noiya toh incident dan chu thil neocha cha idong uvin kakihoulim uvin. Ijo kasei bang chun Lalboi jong chu anaonu kimat kha jeh in amaho jong chu ale che tai, kei changse kahung hitai. Hiche a hin lamkai, alhanga lamkai hihen lang, CoTU lang hijongle na. Hetsah thei kahin hetsah gam ahitai. Hiche hi lhang sunga gari accident ham khat kapolut ahilou jeh in international issue khat asoh phat hin kei thu a che ding hitapoi tua hi. Kangpokpi District Administration langa pat na nangho langa chu um nahiuvin, SP kahepoi, MLA kahepoi, DC kahepoi, nangho in langa chu thu nanlah uva, nangho langa pat na chu mi jousen nantol diu ahitai ti hi kei seipeh hi. Hiche masanga jong hin, CoTU na, CoTU ho lamkai khat number kanei, ka phone le phone hi kila lou hi, busy, ama busy in, cha chu bu jong hin tin. Insung lunga cheng kaloipa Paogin ka phone in. CoTU a nahet het pen khat nin phone sah lou le hichan katoh uvin kaboi tauve kati. Line hi 9 sector a pat na hi amaho kipum ngansi jeng ahitai thengsahna chu. Ajeh chu District Administration langa kitou hilou jeh chun. Chule keikel Moltam lang hi Kangpokpi District a dinga hi Moltam lhang bou bang adang a min ahet pha behseh jong hilou. Kija pha behseh jong chu hilou hin. Hilai kah a chu tuchung gal a hi kisemdoh pan beh me ti jong chu kahin seidoh hin tin. Sot tah jou hin CO pa hin einkouvin. Hospital in khat na pu dingin order kamu tai ti hi ama hin. Doctor hi Assam Rifle doctor alen tamtah ahung lhailut man ahitai hiche kah hi. Aveuvin, adeh a meichang lut ho hi, amaho jong hin bleeding hi, bleeding akingahna ding hi, aboipi pen u ahitai, hahseipi pen u hiche a chu. Kei koma jong seiuvin. Kei chu medical lang chu knowledge kanei be lou jeh chun medical term a ho chu kahet pon na. Hichea chun Reverend Kaithang, Reverend Kaikhothang hi ama hi akhut akisuhboh hin. Ama hi meichang chang khat cha maha poh lou hin vangphat in ama chu dalhah ding. Adang sese hi hoilam khat na surgery bolna thei surgeon umna mun khat na polut ding ti chu ana gong tauvin. Hiche phat na hin CO pa hin kei koma, kei jong hi hadoh nom behseh lou e tia, ajeh chu phone hung chu Manipur sunga ding gamtin in thu ajah phat na chu Lenlal, ama jong chu CO chu neocha khat kisuh e tia, order ding chat ding a mai tia. Hiche phat chun lamkai hon seipeh thei thei chu kathah seipeh kit in, pudoh ding ati ve, hoilanga pudoh diu ham chu kiconfirm nailou hi mong chea hi, security arrangement chu chunga bol lou hi mai thei in tin. Hilai kalhut diu ve ti chu sei thei nailou hi hiche phat na hi. Hospital kalhun uva hin, mi jouse bol ding jouse chu amahon abol tauvin, chua hin CO pa jong hi muntina call ahung tan. Kholang funeral program hoa lamkai MLA minister ho houlim nung chu ini ja diu hitan na. Lamkai dang dang ho houlim nung chu ini ja diu hi, chu toh chun in jop mat diu hi. Lamkai amaho jong chu pon tho ta, lamkai sopi ho ladohna ding, huhdohna dinga line semna ni pan ho chu lamkai a kona chu mipin ini mat tu diu hin tin. Amuna kei kom hin, amuna hi, lungboina muna hi, lamkai amaho bolpa, ahilou khat pa chu ken kaga mu ahi tapon na. Chule atamjo hi amahon jong kei in contact lou ahitai. Ijo kasei banga chu, lhang neocha khat thu a kei gavalut kei tapon. Nampi issue khat ahilou le international issue khat tabanga um phat na chu level sang langa che ahitan na. Chua chu koi koi toh CO pa kicontact to ma kei pon CO pan SP pan phone SP toh contact district administration Kangpokpi toh kakihou ve ti ho chu sei pan tai chua chun. Hichea hin Doctor Lentah khat ahung in, ama chun CO pa kouvin, akihouvin, bleeding thu ho chu seiyuvin. Chua hin ale che kit in, kei koma hin aman, adang dang chu boi poi, meichang kikap kha ho hi, adeh a mi ni khu, athisan khu akituh tang lou le boi thei ding in um tai ti hi ama hin. Hoilanga pu ding ham ti vang chu sei nailou hichea hin. Hichea hi sija thu ti jong ging nailou hi. Ama hi apotdoh in muntina arrangement koi koi, IPS officer senior lang ho koi koi min pha jong chu kaja in na, district administration lang ho toh kihou jong chu kaja in. Hichea hi kei hi, amuna um kahi vanga hi thu neilou kei tai, ijo kasei banga chu CoTU ahin, chule mun dang dang a district administration langa ho, amaho mopohna chu kipe jeng ahitai hichea hi. Amaho jong line asem pan u hi mai thei in tin, aboi kah lou chu hi mai thei in tin, chua hin ana damdoh tauvin. Akisukha meichang kha teni, driver Lenpu hin, chule Reverend SM Haopu, amani hin damdoh uvin. Bed sheet na ana tum uvin, ambulance khat khat ana hen uvin. Hiche jou hin driver khat pa, chapang jep pa, Gomang jong khu, akhut meichang in akha le kilom na mang khu, meichang maha ni apu e tiuvin. Khat atun tun lang hin tin, khat akhut hin tin. Ana hengdoh soh kei uvin, ahedoh konin khatvei kahouvin e, Pathen in napao va het theina lai nan atin, kaga chen, kaga houvin na. Amahon jong Pathen in donbut uvin. Asei tai man chi hi kei jong order dungjui, higher authority dungjui a order dungjui a pu ding kahin, kei jong amaho chedoh tah a umdan dinga order kamu ahitai CO pa hin. Security arrangement kibol chai, boina ding ima chamlou, kichatna ding ima chamlou. Kangpokpi lhutna diuva chu tua hi mun khat na hi surgery lou le bleeding kistop lou le Kangpokpi lhung jou lou ding tai ti ahitai mo hin. Chi hi kei thu jong hipon, doctor thu hin, ken jong kanel thei poi ti phat na kei dinga chu seibe ding um chom lou hin, higher authority langa phah phat na chu. Chule doctor len khat, an confirm khat chu kei milham khat chun, layman khat chun imacha kasei thei lou ahitai. Henge jong kati poi, ngai he jong kati tapoi, hita chu kamo va na khan o kama na pu pu na va, lunglen tah na che diu, eiho dam ding ngaichat jal a hichan hung lhun u hin. Abana jong hilai hile, nangho ding ase koiman hin gel ding ponte, CO pan jong adam tah a va keima tah jong kaum ding ahi ti e. Hiche kah la ken information kholang ana peng ting hiti tia, Kangpokpi lang in lang nalhun na thei diu chu bol diu ahi tia chu kakikhen u ahitai keiho hi. Amaho sese pu uvin kei le Reverend Kaithang, ama hi akhut kisukha pa hi keini dalhon in. Reverend Kaithang jong hi meichang maha pu lou vanga khut mola alen lhahna thinga ajepna hi akhut gu hin ache hin tin athoh jou pon, avel avel in X-ray lauvin. Athoh lal behseh phat na kaga sei kit le, phai langa pat na doctor lentah mi thum ahungin. Golang ve, PP ve ahungin, amaho chun ahung ve kit uvin, X-ray la thah la kit uvin, ward na, keini um bou, keini umna ding bou ward khat asem uvin, ajeh chu issue let phat na chun sepai lang umsah thei tapouvin, mi muna ding a koi tapouvin, keini chu beh koi, koima cha toh kimuto thei lou ding, koima chan lim hung kap thei lou ding, Ti bou chu, ti chu ni ja la ta ve, amaho hi dang sese chu, phai lang ani lhut uva. Sija ani lhut uva, lim ho hi hung viral, hi dan ahi tan. Hiche kah hi kei le Reverend Kaithang hi ka pui chang hon. Ka kikhel le le hon hi. Hiche kah hi Reverend Kaithang, meichang khat chan kha lou vanga chu, a toukhompi ho, thisan dim jeng e mai. A songkhol jong a thei talou, tokang a thei talou. Hiche phat na hin, Assam Rifle keng sunga chun von kijohna ka hol in na kan, canteen ho khan. Vangphat pi in, Khurpu haosapu. Khurpu na ja kha mai thei hin. Oipu Nelun. Khu, Oipu Nelun dinga chapa haosapu Manglal. U Manglal toh ka kisutu in. Ama gari a ka che hon in sandal, toka, songkhol, ka hol hon in. Hiche chu kan lepu in, U Kaithang khu, Reverend Kaithang khu von ka khelpi in, lupna ka nei mutsah in. Neh le chah sepai ho chun, hoitai jan u hi keini jong chu, cha neh le chah kivat lou hela chu, CO pa order hi pa chu, phaten i jan uvin, hita chu ka um uva, ka um nung uva chu, phai lang, jo ka sei Sija lang, lim ho chu hung viral phat na hi. La mun tina pana phone hung ngai tai kei koma hi. Mi tamtah toh ka hung kina tan. Kei jong chun ka sei chu ipi ham. Last option. Option dang ka nei lou va jong. Option chibou um ahin, chibou CHI ka lhun u hin 9 sector. 9 sector ka lhun jou uva kona hi option dang um be lou va min i houlimpi na chu ken hi nge ngai hi ka tina thei jong um tapoi. Chule hiche thu hi thu len ahi phat na hi district administration langa civil CSO lamkai alen lang ho. Amaho khutna ka pedoh ahitai, kei thu um tapoi. Ti ho chan gei hi ka hil ahin, milham ho hi an phone jouse hi. Aboi kit dan chu phai lang lhun phat na hi, eiho i kiboi jeh nau Kuki Thadou thu hung ging tan na. Lan thangmat ka sei nom in Kuki Thadou thu ahin. Keiho lhang hi lhang lhasam, lhang lhom ka hi jeh uvin Kuki Thadou thu a ka kiboi pouve lai ahi. Nang Kuki Inpi nin, nangin KSO nin, nang KKL nin, nangin women thu a ka um lou u hi keiho ahi. Thu boi tai tile ka bon uva ka lhun khom u. KKL in toh ding, toh ding. K Inpi in toh ding, toh ding. Ti chu ka hi u keiho. Thakhat ka hi jeng u hi. Laiya hi kigelna phat um lou hi. Kangpokpi Churachandpur mi tamna banga kinelna phat um lou, kigelna phat um lou. Hin ding ham, thi ding ham, jam ding ham, pandan ding ham, chibou lungthim a kium in. Hiche tobang soh inte ti jong chu na kigel phalou. Vangset um tah in phai lang lhun in, athi diu, deipi bangin mi tamtah hung luang tan. Alohalna tobang uvin lai chun na kipolou henlang le chun, amun a chu kan thisah chai dei tan. Lamkai kinepi len tahtah min jong in phone in in housen. Kei jong chun thungailou tamtah kana seidoh kha in na. Amahon jong nang chen revet uva le, nei ngaidam uvin nang. Lungboi pat, hello le ka confuse pat. Lunggel ji ka hetlou pat na thungailou tamtah ka seidoh jong um ding ahin tin. Nei hethem uvin lang. Kei jong ka shock behseh jeh a chu thil tamtah ka toh kha lou, ka toh jeh a chu trauma ka nei in sei ding seilou ding jong apat chun ka hethei tapon a. Abang loi koma chu ahile kan le po a thil hung nung kipoh dem ti po jong ka sei tan ahi. Ajeh chu Unit Hospital, Sepai Hospital ka lhun seh seh chu thil bei hilou lang chu Meitei ka palai tai. Thil bei hilou ahitai. Sija lang chu thu chom kikoi le. Hichan gei nunga gamtin hin kihou ei phat chun. Kei jong thungailou tamtah kana seidoh kha in na chu jong chu. Milham hi nang lamkai hon jong nei ngaidam uvin lang. Abana chun. Aban chu hung che be kit leng. Abana hin, CoTU lamkai medical pa koma hin. CO pa toh nei kihou uvin lang. Sija pat na chu Kangpokpi lhung ding ham, Guwahati lhung ding ham, ipi lhung ding ham, ipi hijongle nangho, atia life na nei bol diu ahitai e. Helicopter a poh ding hen lang, gari a poh ding hen lang, ipi jongle nangho thu thu ahitai, tia hi. Amaho, thengsel a ka pedoh ahitai chea pat na chu. Ajeh chu Sepai hon lai mun a pat na chu Kangpokpi a convoy a poh diu jongle ani a chu bei chai ding ahitai. Bleeding. Sepai Unit Hospital kiti chu surgery ipi ipi umlou hi. Jo ka sei masat banga chu. Hospital doctor alen khat le ni um thu hin. Hichan gei a boina ding kijen damna thei chu hilou. Hiche chun, hethem lou tamtah um in na lhang, genthei dan lhang hahsat dan tamtah ani um kha jeh a chu mipi jong chu nei lung ling lou hen tin. Abang loi chun Meitei langa chia boina um a le mo na kipoh jou ding nam ti hin sei jong um in. Kei ka het ti het pha uvin ka upa Haibung Haosapu Hemin ani phone, gamtin na sei jong tamtah um in ka family verbal attack, verbal abuse jong kana nei uvin na. Hijongle hilai lhanga um kha lou hi jeh chun imacha ka gel poi a kei in. Ipi jeh a imacha ka gel lou ham ti chu ka gel ding a le kum 3 lai kum lou dei tai. Kei hi Delhi a pat ni thum, kahung doh ni thum jou a gal kipan ka le che lou, lai mun a pang dan ka hin. Ahahsat dan chu sei ji be hel jing hi. Option um lou. Option um lou na chu kihing ahin. Kigelna phat um lou, kingaito phat um lou. Hapta khat na ding plan jong kinei lou. Jinga kihin na le kihin ding ni anchang ni le cha um nam chi bou chu hi. Hitia chu hinkho ana kimang, New Keithelmanbi lhang hahsat dan hi. District, Kangpokpi district kahi vang uva hi, district headquarter a pat a hung na ding a hung gamla hi, lamkai ho jong koi mo pui. Agamla hi tai lai. Churachandpur lang a pat a hung na ding a hung gamla hi lai. Ahivanga chu hilai hi kadalhah phot phot uva le chun Songpi le che Kanggui kijot mat lou ding. Yes, kijot mat lou ding tai chu. Tua New Keithelmanbi a themcha khat ka um pau hi ka um lou uva le New Keithelmanbi lhang a kijot mat thei talou ding. I boi kheh diu hi. Hiche hi mipi hethem lou tamtah um ding ka gingchai e. Hichan chu hilai ka i khat ho chu, funeral service a, Deputy CM jong ahoulim in na, aman jong seina chung khulanga line la ho PPC ho chu mo chu higher level a phat na ama kihou no chu kin langa chu kani ja pha di chu hitapon. Lai ka chung communication gap um e ti, gap um e kati na vang chu hipon na. Amaho jong bol thei chun abol uva, in jong bol thei chun kibol a, alou thei lou a, kem medical term a, hiche bleeding ho ipi ho control di hi jeh a chu, hilai chun ilhung khau hin. Hilai a chun, 33 Assam Rifle a Doctor Lienchen ajui in, security in jui in, phai a, South, kem IGAR kiti ham Assam Rifle ho kivaihomna a len pen South mo kun QRT KPP ho kou uvin, 19 AR ho jong jui le kilom in. Full security pi dan u hin. Chule muna jong chu thu kaja dol dungjui a hi. Thil jouse hi phatea scrutinize abol uva. Phatea achin uva. Phatah a dan u. Thu kaja in na. Chule tun jong mo jong. Tu kihou jing lai. Ti tan tin. Kagel doh khat chu. Ipi ham. Hiti nikho ho tabang hi. Damsel a program khulanga lhun ho. Ahilou le, mipi toh, insung mi toh kimuto ho khat hi. Um thei khat ahile, mi sei ho jong dih khat le, i kati dam ti ho tabang jong hi. Mihem hina chu kan nei tai, khojin langa chu. Ahivanga thil khat kasei nom chu, hiche tamtah kagel nunga jong kalungthim a mang thei lou, Pastor Paolian chu. Ka um thim phot phot le kalungthim a um in, athusei chu. Hospital kalhut jou lou chu, guilty feeling kanei jing in. Yes, yes. KKL kahung hi a pat, ahilou le, hiche mi kithopi ti dam khat hi, loi le pai lhang sunga mo toh kan toh uva pat na hi. Boi le ong le mi jam khat hi ta hi, gam hahsa le ong le kan ilhoh nauva hin. Ngaicha kalhoh jou lou masat pen chu Pastor Paolian chu hung hi in na. Abang loi chu, hinge, dam a hung kile jong min, damlou a hung kile jong min, ahivang kalungthim a chu, at least I try, katia kei le kei kakilhep lungmong ji hin. Pastor Paolian hi. Kakhot a tuin. Nabon chu keiva hospital kapolut ding nahi ve, kati sai jeh a chu. Ka um thim phot phot leng kalungthim a chu ging ging jing in. Amit ha, ahilou le, ahin nom dan ho, ahilou le, ipi ham kithopina ngaichat lungthim chu aging ging jing in. Ka um thim phot phot le hin. Ama hi kagel doh jin. Hijeh chun mipin seisetna, tha ding mat ding gol uvin phone hung jong le. Kalunghan chai le Pastor Paolian kalungthim a mang thei hin. Athi nung kisa nei vang ama hin. Ipi ham lungmonna khat jong ipi in na. Incident gasei ve le lungmonna khat jong ipi in, ipi jong ahin. Kaha gel behseh jeh ham jong chu le kahepon. Ajan a hin kei le Reverend Kaithang hi kagih hon in. Lupna bed nga um in. Keini bou ka igih sau, sepai hon in kah lon palanga hin. Tua hi sepai hung in, higher authority a pan in phone hung in, Reverend Kaithang hi tuna lha le Kangpokpi langa kishift mai thei ahi hung ti hin. Ama damlou hin, ama nomtah a imutsatna nang nanei mut lou ding ahi. Itia thu hung so ding kihepon, thu hung so dungjui a thil got le ding pipi hung um ti hin. Chuti a nanei mut lou ding ahi tin. Imut lou hela kanga kanga le pung 3 pung 4 hung lha tan. Kalal behseh in kamit khai kaga sina le hin, kamit tabang, kamang tabang. Unconscious mind, sub unconscious mind thim a hin. Tua Pastor Paolian chu kalupna ban, lupna chun lum in, akhut a in sang in. Pao bang a pao pon kamang a. Akhut a in sang in, kei jong kakin in, nommo kasa behseh in kapotdoh in Union Hospital duty post sepai ho kama katou in ipi nati ham. Thil phalou namu ham tin in tot in, hinge kati le, angaina hi hospital jong hin chong le, na thil tu ho chu. Ipi ham, nasat dan, hahsat dan ho chu, ama chun ilhem lungmong in na sepai pa chun. Hiti chun kahung le hung kin in. Ajing a hin, phai a um ho chu phai a um ahitai, keini ka hin seichai jeng e. Ajing a hin, jingkah bu ho in pupi tauvin sepai hon. Hiche a hin, avel a houbung, eiho, khumin sei dinga Haileijang, Janglenphai, Purpu, kiti ho, houbung ho hi ahung uvin, phone ahin bol uvin, Reverend Kaithang beh achang hijongle kakimupi thei diu ham atin, permission kagalah le sepai koimacha nom pon, hiche hi issue lentah ahin, CO power order ahin, Chule sector a pat a order in koima cha polang a pat a lut thei lou ding ahi ati. Ati phat uvin ahung ho chu taona manpi nom, ahilou le Reverend Kaithang dinga vapal sa hin hon pia hin pu jong um in na, houbung mi ho, kho mi ho tamtah hung in. Amaho chu canteen langa, sepai canteen langa umsah tauvin. Hiche a hin, kei hi sepai ni hung in. Tua hi sepai na kimupi nom e go go hung tin. Hinge, jole kahung ding kati le, jole nahung thei lou ding, tua hi kilhon diu ahi tin. Ka ning ning a ding un hiti chun kache tauvin, CO pa office a hin. Kache u le, tua hi sepai umna a eipui lut uvin, ka phone jong hi lahpeh uvin, polanga khai uvin, polanga phone khaina mun khat a hin. Ikilhonpi teni chun phone asunga ilah u ahipoi atin. Asunga kalut tauvin, tua hi sepai toh hin kakihoulim un. Ama hi Delhi ho hin, kei jong Delhi a um kahi chun. Gamtin kasei hon in cha, samosa, kadu du ini asah uvin. Gal thu chule amaho jeh a ban kibol, keiho lhanga ban bol ho jong, chunia chu meihal pipi um hitan, lamlen kiting. Ajeh chu incident hi keiho lhanga soh jeh chun mi kitam le kilhom le National Highway um kham kham chun gollhang chapang tunin amaho jong pachatna sangtah kahin pen na. Amaho hin atin u hin chi thu hung dong uvin, kakihoulim uvin. Chutah jou hin, Gogo phone nang kichoi lut lou ham in tin tua hi sepan. Polanga ikuipi uve, ilahpeh uve kati le. Ipi dia Gogo phone nalah peh ham in choi lut uvin atin phone. Ahin choi lut uvin. Kaga choi chat le, Reverend Kaithang a pat a phone hung ngai tai. Kei hin, baro lang lhin phat na, gil kil hin te ta phone chu kala. Reverend Pu bu ni nahi o, sepai bu ni nahi, nang dingin vapal san pu uve kati le go, mission kalhung tai. Ka phone ilahpeh uvin, pu uvin. Mission kalhun chun tu chun phone in, iti uvin kan phone nahi ati chu. Oh. Hicha chu kei kasok val a, tua hi sepai koma chu, ipi dia hita chun ijou lhem ham kati le. CO pa order ahin. Meitei sanga, nangho mi mama, nangho chunga lunglhai lou tam jeh a chu, hiche chu kabol u ahi, namu sah ahin. Ijou phat le na in chang gei jong full security a kahung thah diu ahi. Atia chu kahung kikhen u ahi. Kahung kikhen uva sah langa kahung tou leng jou kasei houbung lamkai a nangah ho ani um in. Reverend Kaithang dinga pu ho chu mam lou phat ning kin kanen na. Maicham sum le pai themkhat anpi ho chu kei koma in pu uvin chule ken. Sangkhol von taka kidalha ho chu kache ngin khat toh kidalha Aadhaar card ahilou le apoimo adalha um kha ding ham tin. Von ho chu peimang dei tai thisan ngan ma dei chun. Chu khatvei rang kache ngin ahile. Hicha kasei nom koi taka pen ham kihepoi, anung lang khat kasol a thisan lhang chu dim jeng kakhut a hin. Tachun kahin kisop theng in. Polanga kahung doh in. Sepai hon eipui uvin in kalhung e. Hichan chu hi, Laikah keiho story chu. Okay, okay. Kipa um e, detail chamkim tah in, smooth tah in nahin sei in. Pastor Pa Golin toh nakivailhahna ho chu ijat le. Lunggel sukha lheh jeng in. Ahinla, Pathen program, Pathen tohgon khat chu ahi ti diu himai tan tin. Chule mi tamtah in, Moltam Block KKL ten, iti dan a Shija Hospital nana lhun ham ti chu, ngohna tabang a lungnopmo nanei ho jong. Thil umdan kicheh cheh a nahin hilchet chu kipa um kasa in. Nangho thu jong hitalou, dinmun chu ivet na le mihem hinkho value hi, mi jousen ihet banga sepai hon hiche chu a feel a, adamdoh teitei na diuva chu namphu huthu changa chu amahon program asem jeng u dan ahitan. Hia chu tachu banban a nahung chal u le tua hi, vuilimna kin gon ahin, chuteng le Shija a kijen ho jong chu jan hilang chun Kangpokpi hospital hung tauve ti thu ho jong akija in. Pathen lungset in boina sangtah in aton u chu khut khat pi khat suhlhap min aum dan in aum tai. Hiche hi abul abal a pat a hung kiha pei ten, adeh in Moltam Block KKL te nahiuvin. Hijeh chun nangho KKL te pumpi jouse chunga tuni hin keima mimal in jong kipa thu kaga sei in. Aban sei ding tile hin chulanga jong aban ban um nalai ding ahin, ahinla kholang kai chu topic chu min koi tai tin. Hiche laiya nangho block sunga kot jim le kot len kikah ambush chungchanga napanlahna pau chu isei na hichan chu ga phatsah tai tin na go. Tuhin cheng khat cheng ni kadoh be nom khat, thukhoh tah khat aumin. Moltam Block KKL kiti hi gal jou a hung kisem pan ahi nati chu adih ken jong kana he in. Napanlahna ho jong itobang bang ham na activities ho hi social media jong mu ding aum behseh pon. Chuteng le, hitia lamkai ho khat le ni interview ham talk show ham a natou uva na condition nahin seinau jong hi kahet khel lou le kana mu kha pon. Hijeh hin kadoh nom aumin chulai kah hin. Moltam Block nakivaihop dan u hi, hoijat tobang hi Moltam Block in nahom ham, hoilai chan khu Moltam Block a KKL in nahom ham. Hiche kah lah hi nunao chapang lungmong a igamsung uva um ahinam, igamsung i area sung condition hi themkhat update nahin bol thei dem? Ei, kipa ume. Hiche kah hin Moltam Block kiti hi, Tua hin South West Kuki Inpi a kakipoh phat u hin unit li ana kihom in na. Okay. Unit 1 chu Leimakhong ahin, 2 chu Kangchup ahin, 3 chu New Ketimanbi, Leitum Kotlen lhang ahin. Fourth chu Tingkai, Loibol, Saja lang ho khu ahin na. Okay, okay. Tua, ivaihom dungjuia 3 le 4 hi masanga Multam block ana kiti ahi. Khua hi athei dinga chu, ipi ham Jangnomphai, K Phaijol lang ho kha, ho pha mai thei. Jangnomphai Saiheibung kom langa hiche khua pana hung kipana, Saja, Aigijang, Tingkai, Loibol, hiche sese hi Multam block ana kiti ahi. Akhu jat chat chu vang chu tun kahepon na. 20 vang chu, 20 jang vang chu, icham khat aval hin. Chule kho thah tamtah neocha cha, government recognize ham hilou vang chu kahepon chu hung chu tamin. Okay. Hiche ho sese chu Multam block masanga hi kivaihomna chombeh ana um hin. Kivaihomna chombeh um laiya chu KKL Multam block kiti hin kiphut kha hi, hiche a chu min jong chu kikhel talou a um dan ahin. Chule, Kangpokpi district sunga dinga hi amasapen in KKL Multam block hi alou theilou a hung kiphu kisem ahitai, chulai gal laitah hi CSO dang atamjo hi ana function behseh lou hin. Gal le tol jeh chun na, ana function thei behseh lou jeh chun KKL hi hung um in, hichea kona chu hung kilhei a, ipi ham, bol thei bol mo, ahilou le chi bol ding bol lou ding ti hong chu abul bal a chu kihelou hi. Thunop lai a kiphut ahilou jeh a chu gal sunga chu gal toh thoh a chu ana kilhei jing hin tin. Hiche hi ken incident neokhat khat jong kasei nom in chule lhang hahsat dan themkhat jong hin sei ing ting. Yes, yes. Moltam lhang sunga hi, Moltam lhang hi phai toh kinai cha hi. Phai toh kinai dan dan chu phai a college kai ho jong in mun a pat a ana kile. Hospital na che ding jong le phai a hospital jouse nang dinga accessible abon cha kia nai cha cha, airport jong nai cha. Hitia ana kihin jeh a chu gal in lap dan u le mi jouse chu bing jing ahitai. Primary Health Center a nai pen Moltam block a dinga chu Noney, hiche chu 40 plus kilometer. Hichea chu na gache jong le imacha hi behseh lou, ajeh chu district thah ahi nalai in na. Yes, yes. Makam hospital private na khat ahung doh in chong chu ginchat bang hi behseh lou hi. New Keithelmanbi lhang, Moltam block sunga New Keithelmanbi lhang hi nomdom nalai. Moltam block sunga hah dehset chu Khorupo Haileijang kati na lang, Janglenphai kati na lang, Sajal kiti ho, Tingkai kiti lang, Loibol kiti lang, hah sai tai mo dinga chu. Lampi um thei behseh lou. Adeh a tu chunga Milong ho toh hung kiboi uva jong lampi tamtah khapi kit u hi mo hi. Lam lai New Keithelmanbi a pat a Lamka che sanga Sajal lang ho, Haileijang, Khorupo, Janglenphai kati lang ho dinga New Keithelmanbi hung lhun chu hah nalai hi cha hi. Hitia chu ana kimangcha hin. Masanga Meitei leikai ana kijotna, nai cha cha ana kijot mat tu chu hithei lou ahitai cha chu. Chule tua kasei kho ho hi New Keithelmanbi a, kajih lang kho ho abonin, Aigijang, Yalhung Khojang, Sajal, Mongbung, Sadar Jote, Haileijang ahal chai uvin. Kavei lang uva Khuken ake tengin, Khuken a mi, apat in mi thum athin khat ahingin kikai in, mi thum a mi ni ham kisukha in. Jangnomphai jong kahet khel lou le vel ni vel thum kei, kamitmu tan jong kihal in. Hichea chu aban chu Kangchup le Mukhong lhang hitan na. Avel hi kichai jeng in, lai sese hi. Ahahsat dan dan chu upai umlou in asei jeng lou. Hospital jong um talou, doctor chena ding um talou. Injo a unit hospital hi, keiho hin khat kah kah le kana man jeh jeh uva chu. Ngampi la kana chelut theina. Tua lhang KKL hung kibol jeh a ipi ham. Sepai CO toh security meeting kanei phat le sir, keiho dinga medical facility adang um tapoi, option um tapoi. Ambulance service in nangin pi jong le kah kah le nangin apui ni le nei puilut pi diu hiti ti kani, ita na kitaona jeh chu. Kum thum kum li mi tahsan thei ta KKL, min a na kitohna chu tu chunga chu. Min sit kitoh jong le isopi hovin, ipi ham, first aid beh mu a, muna ani man u. Hei, ti jong chu kan seidoh nom e. Yes, yes. Chule, ipi ham, themkhat hin seibe kit leng, akipatna lang. Chi KKL toh related hilou maithei, hijongle KKL chu relief and emergency lang ijeh chu themkhat seimat ding, min jong ahet theina dinga kasei nom khat umin. Kei hi Delhi a pat a in kahung lhun ni thum jouva hi gal kipan ahi jeh in lhangsung mi atamjo in ahepon. Chule lhangsunga lhang lamkai natoh ho atamjo hi umlou ahitai, chilai a hi. Masanga line nei ho ti tate. Gal masanga mi toh kihe line nei hi atamjo um talou. Kei kahung lhun a hi line jong kanei pon, mi contact jong kanei tapon, sepai toh kakihe tapouvin. Sepai toh kakihe talou jeh uvin sepai hon jong thalmatna, janse le holna ti genthei nau kani thoh uvin, suhjam toujam kani lhah nau jong umin. Hichea kasumil theilou khat hi Delhi Kuki Inpi kasumil thei pon. Ajeh chu gal laitah hi tua Tiger Road, German Road ti ho hi umlou hi. Yes. Kangpokpi district chu la kihiu. Kangpokpi district in anchang in thot nom u jong le hung lhung thei talou. Phai langa sepai in apoh kisan kikai lha mi thi lai ta. Sepai in jong risk la ngam lou. Anchang khat hung lhun na ding a chu lha lha lut ta. Agal a thi sanga hi New Kaithimanbi lhang hi. New Kaithimanbi ka front line sese kila kani thi got hoi tai. Keiho hi. Upai um talou, haosa upa lamkai chang a kikhom khom in, keiho ko khom in upai ipi ti bol diu tam. Option ipi um am. Delhi a pat kahung ahi chun Delhi lang ka phone lou le kei chun lai in a koima ka het lou ahi. Ka lunggim behseh pa chun Delhi Kuki Inpi kani phone in, Delhi Kuki Inpi in jong, keiho lhang chu. Ipi ti sei ta lhang hi thunop lai a jong lhang het, kan mi het kani hilou hi lai hi. Tua jong hi mi het kahi lou, i vai chan a genthei kathoh nau tamtah um in na. Jua kasei banga chu Kangpokpi district kahi bang uva gamla chu champol ding a gamla a lhanga mi het jong kani um kha lou jeh uva chu min jong kaboi lam u kagenthei lam u het lou hi. Thengtah sei ding a chu. Ta Delhi Kuki Inpi toh kahung kijot un Delhi Kuki Inpi hon. Galai ta hi chun meichang, ipi ham ho, ipi ipi ho boipi ji lai u, Meitei in tin na. Hiche a hin amaho in, in kihoupi uvin. Ami jat in dong uvin. Hiche a hin, okay, ken jong sei thei thei in kani sei in ahile amaho hin. Noney a call khat ahin contact uvin. Call mahajon khat. Call mahajon pa chun anchang hung thalut pi uvin. Hiche a kona chun chulai chu common mess mun lia ka kihon u hi. New Kaithimanbi chu, chulai toh chu mi katam nalai u hi. Mun lia ka kihom uvin anchang dal hung kipulou se kihom uvin cha chu hut khat na. Hilai lhang kan tin doh na vang chu Kuki Inpi Delhi ho. Le Kuki Inpi Delhi le abah kai na KSO, Kuki Welfare, hen lang KWS hen lang ipi ipi organization kithokhom hon panpina, ahilou le kihetna, kingailutna jal a nam natoh abolna uva. Hilai lhang jong hi amaho jal a hi hut khat ta dia chu ni kihuhdoh ahi ti chu. Nang channel mangcha chu amaho koma hung kipa thu kahin sei hi. Yes, yes. Chule phat chu hiti chun hung che in. KKL chu in jo na sei pa chu hung lut kit ning ting. Kei ka mi hina hi mi ngailutna nei jong kani hi pon. Mi kiletsah jong kahi di pon, kineosah jong kahi di pon. Insunga mi naopa khen ka nop chep ma hin kahin. Delhi a mun tina school hoi hoi a ka inkote ni kaisah in mun tina ka nop ten koi vin di. Lai kahung lhun a gal a ka lunggel hung kikhel hi gal sunga hi. Ka vel a mi hi ka vetna le hin ka thi khompi ding an bou a kan mu hita chu. Ka sei be kit le Moltam lhang ka sei sei a hi gal sunga mi 10 lang ka thi doh ta chu keiho hi. Mi bana thi thei le jong kithi thei hi ti chu kihet ta. Jan si firing um. Firing um lou ni lhang meithal ging jing. Kimu chim kha lou. Hita chu sepai toh contact point a kium jang imutna phat ni kum khat val ka mu lou hi kei hin. I lunggel jong chavei lou jing. Hiti vang hin khu ni kimang hin. Cha i vel a ho sese hi ipi ham i thi khompi thei. Ahilou le War of Remembrance lim ka ve ji uvin. Eiho jong hi itia hi mitmo peu le ahilou le lhang hi lhahsam pe le i lim ho jao de ta ka kitot nau jong um jin na. Ajeh chu op do, nam a dinga op do sese pun pumpi a kidoi ta lai a chu. Civil kihi nalai, formal training jong kinei lou, alhang kidalha thei lou. Aboina khat chu lhang, ahilou le khu, kiti ho hi, gal jeh a i dalha pan a le, sepai in jong i dalha jou, chomkhat jou le, adalha pai tai, mi umlou la nga di lou hi amahon jong. A civil um lai sea chu sepai in jong pan ala hin. Hiche dungjui a chu lhang chu, o lo la, kisim tu le le ahi ta chu, hung um hin. Hiche a hin, KKL a in pansah kit uvin. KKL natoh chu hiti hi, mi kithopi ding, hiti ti ding ti jong asei uvin. Mi kithopi mei mei a kana kigel hi. I lhen jeh uva chu, General Secretary in lhen jeh uva chu, lai lhang a dammo, hahsa ma le, mi kithopi mei mei di kahi bou ve ti khat hi. Ka lung a um, serious a na ka gel lou hi. Ka lung kigel khelna incident khat in sei leng. Khoripo a khun, Lemile kiti chapang khat hi. Ala nin hung na tan, sepai ho in. Sepai hospital tua 33 Union Hospital a pu lou va mon jan va jan jou lou pha va an pu oi tai. Haibung a hin ka kho van pulut vin, Gypsy a ka heng doh vin, sepai ho nong la supai in, la sop son in, oxygen cylinder khat i pi vin na. Lamka lang lhut ta vin e ti. Hemoglobin 1.4 bou mai tai cha cha. A pura a eng eng bang a eng eng. Hicha chu ching ka mata khong kipat no gari hi gear 1 a ka tol dong hat, hat a sa he ma chan. Lamka la tamtah vei kahung kikham uvin, apan akou jin, ahou ji lou phat le kakum jin, jole abei pat kitoh khan te katin mun chom kave jin, apan akou kou a, an cho hing ting le kache, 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 kache jiu le. Khojin langa hin Lamka sungpi kaga lhung uvin. Private hospital ijot lou le, government a hin che hi apat pan mi ni boipi taponte, ti hi ta chu, amaho kihou lhahna hi. Hicha hin, JN Care na. JN Care a khun ka polut uvin. Ka ga che le JN Care hi kei hin masanga hi JN Care chu ka ja vanga Doctor Tingniao a hi di lam chu ka na he pon. Ka sei khel lou le JN Care hi nante. JN Care a chu ka ga lut le Doctor Tingniao Delhi a ka na kihet lou hin amaho to. Ama hospital ni amaho ni umin cha chun. Amaho chu in pho in. Iti mithi kona to nan lhun bem ham, atin ken gam hahsat dan, lhang hahsat dan chu ka seipeh in. Phaten in jan pi deu hi, kei ka kile ding sum le pai hol a ka che ding ahi. Ajeh chu anu apa ho jong hi sum holna thei nei um talou. Mo um a kium, phai lang kiche thei lou, thing lang kiche thei talou. Dam nante tia hi lou chang khat chang ni ni a, nasi tamtah um hin na. Chong chu Doctor Tingniao koma thamkhat ka sei in, amaho kan dalhan ajing in, kei kahung kile in. Kahung kile masanga hin, Doctor Lamboi, Doctor J Lamboi, na het kha ding ham chu kei hin, Bethesda Khankho Foundation, Bethesda School neipa, KCLF a jong khu lamkai hin tin. Yes. Ama hi iti kahung kihet, ama in a hin ka ga che in, iti kahung kihet tu nam ti thamkhat in sei leng in jo a, Delhi lang ho kan min pha tan. Kuki Inpi Delhi in, neh le chah in chohpeh uvin chu hin phone number khat in pe uvin. Ka call le Pa Lunzalen Delhi mama hin, chulai chu ama All India KWSI Secretary ham pen khat hi lai hin. Ama hin len, mi khat na kihoupi sah nge, chi ama hin na contact jin, hahsat teng u le, na genthei nau pi hoi. Ani sei jin tin. Number khat in pen chu ka call le tua, Pa Lamboi, Doctor Lamboi khu ani kha in na. Hitia ka kihou hou jing hon, ji hi ji chun khatvei hung pa na tin. Tua ka sei chapang pa chun, JN Care Hospital a kan thah jou jing jing ka hin ka lut pa na hin le. Hiche chapang pa kan thah a lai chang gei chang gei chu ka lungthim kikhel nai lou hi. Ama in ka ga lhun a ama hin, chai don sen len. Na thaset thei lou ding, mihem khat hinkho a hi athi a hin nang khut chunga kingam thei. Kingam jong kingam hi, na natoh hi, an ti na hi. Hicha pat a chu kei hin ka natoh hi, totna hi poi, ti khat hi kan kigel doh chu. Ka neglect na le mi khat jong thi thei. Phatea ka bol a, phatcha ipi ham response ka bol a le, athi ding ahilou le boi ding khat jong chu hing thei. Ahing thei ding khat jong chu boi thei. Hiche hi kan kigel doh hi ama in a pat a hi. Aman themcha khat eihoulim pen, themcha khat eivang chun, tucheng gei in ipi ham ka lungthim le ka tahsa na. Atong kha in, lhang sunga mi ngailutna chu, masanga chun ipi ham mi jong chu ka vet dang chu hi dih pon. Responsibility kei kel ka hi nei la, responsibility chu thah beh in, phalna ka hi nei jeng. Hin sei be kit leng, kei on le on lou thu um lou a, lhang sunga dammo hahsatna min nei a le, kei maimo le mi kipah jep chu. Ka kisei phat hilou. Ajeh chu sepai camp a ka che teng u jong le, sepai hon kei chu hetsah a chu. Nang nung ham ta gate jong chu gangcha la hon. Ei che lou ni le chun entry gang tina bol lou le kol pau lam le pau helou ding ngam sa pui na tam a tam hi. Adammo khat chu lou ba gan ni ase doctor kimu se helou hela mental stress nei pum tam jeh a chu. Ipi ham, a doctor ka kihet thei ong ka kilhonpi mei mei a min, i ngam sum jeh a ahilou le. Ama toh kilhon le phante ta i gel thei seh seh ong chu hin lom kan sa i tai te hin. Ahilou le ka hinkho chu value um kan sa. Ahilou le mi kithopina them them. Ahilou mi kithopi thei a ka um thei pa chu value um ka hin lom. Hiche hi Doctor Lamboi a kona kan het doh hi. Kei le kei kong kha doh. Hiche a pat a hi. Enge ka le mi min jal in lhaset man in ahilou le ipi ham kibol lou in tin kisei ji jong le ka lungthim a vang chu. Mi kithopina lungthim hi. Solid foundation hiche a pat a chu phatecha kan nei hi ti chu kan sei nom hi. Okay, okay. Phai kipa um e. Na natohna a kona chu nang le nang jong natohna chungchon a chu pengthah be na nei. Testimony type hi in. Kipa um tah in chu chun nasatah a na hinkho na hin pui a i gam i nam. I jat mi nam mi dinga hi pan nasatah a na lah be di jong hi. Kinep le galdot ana hin tin. Tu hin achaina dinga hin chomcha. Kan ve thang ma kan sei be da. Khopoi. Tua chu tamai sei be nge o. Kei hi ka vangphatna khat hi school hi mun tina ka nei kai in class 4 chan gei ka kho a ka sim in, class 5 Baby Seikam Chekon a ka sim in, 6, 7 hi Morning Star Supplement a ka sim in, 10 chan gei hi Pangmol a, Saint Vincent Pangmol a kan chai in, 11, 12 hi HRD Phai a airport gam a kan chai in, graduation master hi Delhi a ka chai in. Hiche mun tina school ka hung kai ji hin loi le pai hung tamtah kan nei in. Loi le pai tamtah kan nei hi aphatchomna ka sei nom jeh a chu school kai chu kan sei. Tu gal hung hi sung hin Kangpokpi ka che jong le ka nei het, ka nei kihet sa hung tam ta. Lamka lang ka hung jong le jo a ka sei banga Doctor Tingnia ho jong kihet ta. Doctor dang dang ho jong Delhi dunga dim sam ta. Ahilou le Coaching center bol ho, Endurance Ultimate, Excellent, Accelerate kiti ho, ahilou le Ultimate College a principal ho, tam ho, tam ho kana het sang anei tai. Hiche a chu lhang lhasam a kihi jeh a chu lhang a mi chu ami mu ana hepoi kati na hi pon. I lhang a mi atam jo sang a chu ei chu ga kina va jep mai tai. I KKL natoh natoh chun langa loi le pai nei na relation ho chu, chu chu in suhtuh le chun kana va na tama tam hi. Lamka lang bang chu mi dammo kapu teng le kalhun masanga pat na phone ding kanei ta chu, kana hetsa um ta chu. A KKL hon jong chun, General Headquarter jong chun ngailu tai na san jiu KKL hon chu boipi ding tamtam nei ve. Hijongle Delhi a pat na kihetpi sa loi le pai jong boi nei sa ding, ahilou le thaona kisunna ding, ahilou le adammo ho hung vet ding, ama chun kaloipa hi, ahi ama hi, hiti ti ta, hung ve jong tamtam ji kei jal a jong na. Hiche tabang tamtam in, loi pha tamtah kana nei jong hi, muntina um loi ho jouse chunga jong hi kipa thu kasei nom e ji chu. Amaho jal a Moltam lhang in phatchom a kamu na tamtah mu hi. Chuti hile, kaphem kalungneo na diu, kalhaiset na diu, kamuiset na diu tamtah um ding. Amaho keu hilou hela, Joujang te a Kim ho telna, ama jong achom pen kipa thu kasei nom in. Abang le jana mi kipu. Abang le ipu ho chu, lhang hahsa, gam hahsa kihung ngai jeh a chu thao suna di cha neilou kitam hi. Mun dang a chun ambulance hi a rate um in, lang lhang a hi rate umlou hi. Thao kihol thu, adammo te chun mi sum la na ding neilou tama tam ji. Hita kache phau le khun kikim. Joujang te a Kim ho tel khun aman bu free a nehsah nau tama tam hi. Bu jong nehsah diu adammo te jong sum a vet kit ji nalai hi. Ama jong Pathen in phatthei boh jing in tin na. Amen. Choi, hiche loi le pai loi kihettohna, Moltam lhang in phatchomna kanei ho jong thama kan sei hi. Aphai, kipa um e. Nangho ga chom sei na louvin Moltam Block, New Keithelmanbi area gamsung thilsoh tamtah nahin seidoh in, ei gal nei nau jong asot tan, thilto jong tam mama hin abona sei ding tila hin, nilhum jan khovang kisei jou lou ding hin hijongle, alhang lhon khat nahin sei chu aphai na na va in kipa um in. Tuhin hiche va hin themkhat ga che be le na go, Moltam Block area sung timai tin mun dang focus ding jong chu hung hithei pon tin. I lampiu hi Kanggui le Songpi kijot matna ho hi abang kah le hin lamkah la gari accident a athi amang jong thu akija jin. Abang khat hi boina hahsat um teng le lampi atang den tunong ga het ding chun Veitum Khulen la tu chung ambush jou a pat na hi atang den gari jat ham khat um ahin passenger pu ho. Hiche tabang a hi boina hin nalhun khum jing u hin chu ho teng le hin ipi ti na ki manage na avam KKL ho, ipi ti pan nala avam themkhat nan sei tha thei de ha. Ni, themkhat in sei ngeu lai ka jong chu. Lhang dang, mun dang a KKL ho natoh tong chung kibang lou mai thei in tin. I kihouna bul langa khat kana sei tan. Keiho lhang hi lhang hahsa genthei, ahilou le lhomcha um kahi jiu chun. Civil organization jouse kingailu tah in pan kala uvin. Nasei ma bang chun lampi kah le gu ju jin, ahilou le ipi ham gal jin che thei louna, mi gidanna, ahilou le mun chimna ho ti ho ani um jin. Hiche a gidan ho hi, ipi ti kalo ji um thama kan sei nom in. Hiche teng le hin, Kuki Inpi South West hin, Kuki Inpi unit ho hin, unit na kihom hin, KSO hin, KKL hin. Kalhai khom jiuvin, kakitho khom jiuvin. Relief langa pu tu hon an chang an tu doh uvin, ahilou le, Kollen, Veitum, Khuken, ti ho, avela kho ho in, kho ho toh kihou jin na, lhunna thei, gihna thei, nehna thei. Midang toh, mun dang toh te ding a vang chu mun hahsa, lhang lhasam kihi ji chun atui el, ahilou le, lupna nom, gihna nom, na va ti ho vang chu um hih jongle, kabol thei sun u chun, CSO um jouse toh, khu, Kollen le avela khu um, S Laijang, T Laijang, ahilou le kah le Sevinam, Sejang, ti ho pan ala in, amaho pan lahna jal a chu, CSO ho chu, hitia chu. Mi genthei hahsat nikho a jong chu pan na kila, amaho jong phat phat nikho phat teng le na lhung jiu ahi ti chu kan sei hin tin. Aban le lampi thu themkhat kan sei nom in. Highway hi, highway lang hi in phah teng u le hin driver ho hin gari hi ipi khulanga Lamka lang adalou ham ipi ham chu hi mai thei jin tin. Adeh a Tupol a pat a Joujang te kiti hi milong gam kanei tan. Lampi aneuvin lamkon atam in hiche a hin, hiche a hin incident tamtah asoh in, accident jong um in, akitang jong um in, athikhel jong tamtah um in. Mi gam ihi jeh chun, boina sangtah tah kitona jong um in. Lhomcha khat na seitu thei jong sangtah genthei tah kihetna jong um jin. Hiche hi driver ho, adeh a gari nei hon jong kihet val lai kah hi. Iche teng u le lungthim a ikoi diu chu. Hilai lhang khu Kuki Inpi hiche na pui e, KKL hiche pui e, tina jong umlou ahitai lai lah khu. Noney district ahi phat na chu. Hiche phat teng le hin KKL le mata ho toh KL Moltom lam ho hi kitho kit jia, Kuki Inpi dang dang toh kitho kit jia. Aboi dungjuia chu kidal lut ji, ahilou le vel a haosa hon dal lut ji. A serious a le Noney a kipuilutna, Noney a hospital, PHC ahilou le Makam Hospital a chu kipuilutna, chua kona chu first aid kibol a, chua kona chu Lamka kilhut bep ji. Ahahsat dan chu ijo thaman sei kei le Moltom Block a hin ambulance i ko ven khat ka kilamdoh uvin. Gal sunga hi off road ngen hi ji hin KKL ambulance hi highway tilouva off road Tingkai chena lang, Haileyang Khurpu chena lang kati ho in jo a mun dang dang chena ho ahilou le Gojuh lai le Lamka lang kalhunna tia hahsa ji hi. Hiche phat teng le hin alou thei louvin KKL le Matate koma panpina kithum jin amaho ambulance a kigalkai nung tama tam ji hi. Hiche hi ji chun driver le ahilou le che le vale hon Moltom lhang hi lhang la cham kahi ji uvin. Nahon jong nei hetthempi uvin lang, tu chunga gih dan ho jong hi itia chedoh ding iti ding ham chu kisei thei nailou hin lhang lamkai hon line chu hin la le len tin. Ahilou le lai lhang a lhunna a genthei thu a Kollen vei tum la tam jo lhung jiu hin dap mun ahin, Gojuh lai le ahilou le nisat lai le jong ipi ti sam dap dap jing mun ahi ji chun nadei tabang u ahilou le nangho gel sang a hoimo jo a treatment namu nau jong tam tam in tin. Hiche jong se jong chu nam natohna ahilou le gam le nam ngailutna a kingaidam tu uva. Hilai lhang a hi boina toh kha la, lai lhang hi lhang la sam ahi. Hospital imacha jong umlou, kivetsahna ding ahilou le education center jong school khat bou um hilai hi. Community school Keson a ran khat se se um hin, hilai lhang hi kasei banga chu ima jouse kivatna mun hi jeh a chu hung gih pa ahilou le genthei ahilou lampi che le vale boi jeh a um dan ho um kha jong le neocha cha kimanage na ho chu nampi natohna a kilah uva. Khonung teng le nikho khat teng le lai lhang hi ajot pa jouse lai lhang a hi school hen lang hospital hen lang ipi jong le isem phat diu ti jouse chu ahin gel pa, ahin jot pa jouse lamkai lunggel them, lunggel ching ahilou le ipi ham way forward nei jousen jong hiche lai lungthim, hiche lai lhang semdoh na dinga hi pan in la ji diu kitho diu ahi ti chu kahin sei nom e. Okay, okay. Aphai, kipa um e. Ahile, abana hin achaina jong hisah ta tin kihoulimna hi hung sot tan. Tuhin Meitei toh ikiboi u keu, Meitei toh gal a um keu ahi tapon. Tu iti ham khat a pat a hin, ukeng nei ho hin, nasatah hin, eihin kheu jing uvin. Achaina in recently tu chunga i pastor mi thum ho ambush na eikaplih pi uvin, akisukha ijat ham khat toh i um uvin. Tuni chan gei hin iboina u hi thimpi jingin, muntina hostage jong hi tamtah aum nalai in ahi. Hijeh a hi tu mun dang ho chu ha sei le hen, nang ka um phah louna ho chu boi jep in tin nangho Moltom Block area ti taute, New Keithelmanbi area sunga hi Meitei toh chu buffer zone kichi a um ahi ta, na ji khat a um tan. Tua hi Milong ho toh hin ichan gei a hi, ukeng nei ho toh hin nachen hel tho uvam, mipi dinga hichan gei a genthei hahsatna um am? Nunao chapang ho lungmong a um thei hinam tu i area u hi dinmun hi themkhat nan update thei dia chaina dingin. Nge, kipa me, hiche question jong hi, keiho lhang a dinga thupi tah khat ahin. Achom lam tah hin sei jing le, New Keithelmanbi kah jong hi, Milong kho li na vel kol e. Namching, Khonglong, Pavon, Patu, Namji kiti ho na vel cha khe hin. Hiche lang a bana sah lang eimi kho si le, Sejang Thingkhongjang a kho eimi kichai tai. Thingkhongjang kha la pat na kho Tupul lhang hitan, Noney lhang hitan, Jojang te lang cheng gei Milong hitan na. Incident hi tu keu hilou le masanga jong chu Lamka le Kangpokpi ho langa cheng dinga chu Milong hon ban abol ahi tile ban mei mei hi chu. Ban kihon bol nga. Keiho lhang a dinga hahsatna chu ban mei mei hilou, ipi hung hah jiem. Economic toh hung chat, economic bu hung boi ji ta chu, economic blockade tabang si ji. Koi tabang eimi toh kikhot jom uma, hiti ti uma le, ahilou le amaho thil popi, amaho thil la uma le, 50,000 fine ti ho hi, ka mit tah a, ahilou le kana kol a ka ja um ei tai a, kisap pan ho jong. Hiche tabang hi ji phat le hin. Hahsatna gentheina tamtah ka thoh nom jin. Ahilou le lhang dang mun dang dinga chu min het kham sim kham chu hi di lou. Tupul Noney langa pat na supply hung thei talou. Chule phai langa pat na jong hi Meitei kom, ahilou koi kom a, Kol kom a la dinga le Milong kisol jeh a kila ji hin chu hong support ding um ji lou ahitai. Hiche phat jong chun hahsat genthei ka thoh jiuvin. Hahsat dihset chu community school a um hostel, ahilou le khosung vel a school kaina mun hijeh a nu apan chapang hung umpi ho dinga chu gentheina tamtah atohna um hi. Hijo a kasei Doctor Reverend Lamboi hon jong chu ho hijat vei ham khat amahon jong kithopina ahin bol uvin na. Milong toh kiboi seu le keiho chu cut off kahi hi jeng u hi. Tua jong hi cut off kahi uve. Lamka kache thei lou, KPI lang kache thei lou, hei lang kache thei lou, tua cut off kahi kit u ahitai keiho hi. Hiti chu, hin tin na gam pu dan chu. Tu ta di chun hi nge mun dang bangin kikap tu na lom lom, kitha tu na lom lom chu um nai hi jong le. Ipi ham soft target ti di ham. Amahon, keihon ka pupi lou, keihon na thil ho ka lapi lou le, hoilang kijoh chom diu ham, ipi bol chom diu ham ti tabang lunggel nei ji uva jong, lou lho ho dinga jong hi price rate ho jong hi alhom cha cha kilahna tama tam hi. Hiche tabang ho hi keiho langa hi Lamka langa joh di ti jong le Lamka langa jong chu ipi ti sei dam, nommo sah nai lou gelkhelna nei pouve, nei dau tin na. Thil hin po hung ding ho lampi a ipi ham, lampi a sum kisumang di jat toh, i ka chena di ho toh i tia le chun phachom ji kit lou ahi tai. Hiche tabang hahsatna gentheina um in, lou lho thing po hahsan, school kai chapang ho dinga jong ta hahsatna chu jua ka sei banga chu, chi thu neo cha cha hung bui teng le chena ding um lou, kivil tuna ding um lou. Tia hi lhang lhasam ahi ji chun Kangpokpi le Churachandpur langa in keiho lhang mi hi tam in. Gal hi kum 3 lang sot phat in kei jong koima hi koi mo nom tapon na. Gam lhang hi hahsa hin. Hijong le, ipi ti sei di ham, khangthah. Hiche channel nei ve, Lailhang mi, adia Lailhang mi khangthah. Nam ngailutna nei. Akihol jing nalai in i lhang ho hi, eima ho mama ni kithah tun doh diu. Eihon i bol doh lou lou chu, lhang dang koma panpina i thum diu. Lamkai ho koma i chai lhang ho, eiho mama ni kisem phat lou le. Koima mi chom hung ngai hung sempi di poi ti chu nangma channel a kona jong Moltam lhang a dia khangthah ho, kan chouna nom hi. Okay, okay. Phai, kipa um e. Hiche gamkai hi, gal um masanga vang chu kilahna nom pen tah khat ahin. Ajeh chu hospital chena, airport chena, office chena, college chena, ima jouse hi phai toh kinai mong mong hi jeh chun mun kilem mama, mun nom pen pen lah khat ana hin. Ahinla, gal jouva pat a hi mun hahsa pen pen ho lah khat in ahung lengdoh tai. Kho kisa lheh jengin, hijeng jongle tuni chan geiya hi lungkhel louva, i gam i go ho nahin ngah uva, i gamkai u nahin venbit u hi, tuni hin kithangatna thu le kipa thu sangtah kahin phongin. Tuni kihoulimna hi topic anop jeh hin phat che lam kiphun phat vang hung sao jep tan hijongle achaina ding ahin, nam mite ho jouse ga vailhahna nom cheng khat cheng ni, tuni kihoulimna toh kisamkai a hi nanei kha le phat ga la nang hiu tin i phat khum kha ta ti go. Ahile o. Chaina lang jong hitan. Nam mite kom. Keiho lhang hi, keiho nona chun ja soh kei tauvin lhang hahsa, lhang genthei, lhang boi akihi jeh chun. Genthei hahsat ni hung kiphah teng le hin, nam mite hon jong nin geldoh cheh ji diuvin. Taona hen lang, ipi ham sum le pai lang hen lang, neh le chah lang hijongle keiho lhang hi asei ding, abol ding, atong ding, nangho koma lhai jou diu um hih jongle nangho jong nin geldoh ji diuvin, taona kahin nei in, ajeh chu ima khova, mabana sei thei hipon, gal le tol kinei jing lai hin, dammo sana tamtah hung lhung nalai ding hin, tuni topic phai, Shija Hospital thu isei tabang uva chu, tua nge genthei hahsatna dammona hung lhun jongle, unit, sepai ho unit hospital kapolut chu kei dinga last option hung hi kit ding hin. Mun dang chena ding um thei ding pon. Hijeh a chu nam mite ho, ahiloule CSO lamkai alen ho, ahiloule MLA minister hon jong, hilai lhang hi itile isemcha uva, itile mi tam a, chule Kukiland Highway kiti ho jong hilai a pat a kipan ding hin. Hilai lhang hi achah lou a, lai lhang a hi mi lungmon thei lou le, ithilgon iplan ho imacha jong hithei lou ding ahitai. Ajeh chu, mipi a hung kingai ding hin tin. Hilai lhang hi akitup ma achah jou lou uva le chun, ikijot mat nau jong hi hung lhasam cheh cheh in tin. Makhoa dinga Kuki eiho nam a dinga isem u lampi henlang igon jouseu jong hi panna bei hung soh thei ahi ti chu, alhang le amol, hekha nailou ho dinga chu kahin sei hin tin. Ahesa ho dinga jong chu thah beh a, apha thilpha ipi hung kipolut be thei ding ham, lai lhang alhasam lai iti sem hat thei ding ham ti hi agel, lunggel thei jousen in igelpi diuvin jong kahung tao kit in. Achaina in, i topic uva hung thalut kit in na. I topic uva chun, jo, Pastor Paogolian thu chu gasei kit ing tin, in kahung lhun a hin, jan a hin, kei mun le, kei mu thei mong mong hin, kei mu thei lou jeng kakile le len, jan khovah kon lang hin lhung lai hi, kaga vetna le lhung lai hin hung kithol kit in. Chua chun kei jong kasok dan kit in, hivang a chu, ipi ham, akoma kakitepna hi kabol doh jou lou jeh hi, kei le kei kigel se kahi bou ve ti langa kalah hi kei hin. Ama chu, Pastor khat Reverend khat in aman hung suhgenthei ding jong chu, katahsan behseh pon. Chu trauma kanei dan jeh a vang chu kamu mu jing ahi ti hi kagel in, number call in le ajinu number in peuvin, hivang chun kakihoudoh thei hon nai pon na. Hiche jeh chun hilai lhanga deium lou tah incident ana sohna chunga hin, lhang lhasam lhang neo kihi jeh in, keiho lhang tu dingin ana len behseh in ahile nam pumpi nei boi kha uvin na. Hiche jong chu thusei khel bol khel hong kingaidam u tin, mabana aphat lam jo veu tin kingailutna, kilungsetna, kikhotona jo, ahilou le lhang sung sem hoina di jo chun lunggel thah nei kit u tin, ahinkho ana chan Pastor Reverend ho jong, vuilimna kin ho jong ana um tan, keiho langa pat a hung jong kahung thei pouvin, amaho insung mi ho jong Pathen in lungmonna pen tin. Chule akisukha hospital a kona kipudoh kholanga hospital a ahilou le in mun a kijen ho jong damsel a Pathen in ahinkho athah beh a chesa sanga phajo lou haijo ahin pe kit na, nikho khat le KKL ahilou le Lailhang mi ho toh kipah tah a kimuto kit diu chu kinepna ahin. Chule kasei ma banga chu Lailhang a hi kipa thusei di ti jongle chombeh aumpon, Kuki Inpi, KSO, KKL aum jouse kithoa kilhaikhom a kibol ahi. Lailhang a hin Kuki thu, Thadou thu akiboi pon, Lailhang a hin lhang hahsa hin, thi le hin kikah hin, nam a dinga thakhat na pang jing kahiuve ti chu mun dang a um hon jong ana nei hepi uvin tia kahung tao ahi, kakipah e. Kipa um e. Tuni hiche kihoulimna hin ngailha, Kolningli a kona nam mi Kuki chate ho jousen, inam dinmun u hi, hichan hi, hiche lang gamkai Moltam Block in jong hichan hi alhung e ti ho hi athah beh a hi ijahdoh toh, lhonin mabana hi ipi ti panlah leu hen, hichea kona hi progress um a, inampiu hi kiduhdoh ding ham ti jong hi lunggil tah a ina gelsoh kei diu jong chu kadeisah na kaga phongin, chule muntina boina hahsatna hi alhung jingin, Chassad gamkai lang ahin, Kangpokpi ahin, chuteng le tun Mol, New Keithelmanbi area lang ahin, Lamka lang mun chom chom Chandel langa hahsatna hi alhung jingin, muntin gamtin a hahsatna dungjuia hi aphat poh dungjuia lamkai ho gam le nam ngailut jal a pan hinla hung lhai jing ho jouse jong jana le kipa thu kahin phongin, hijeh chun mabana jong hin itobang bang eihin lhunkhum diu ham ti hi seithei ahipon. Itobang hung lhung jongle Pathen in ikimaitopi diuva eigonpiu ahi ti hin, inam mite le igam igo ho ipu ipan thisan naisan le long le ban tamtah chan puma ina satdohpiu hiche gam leiset Kuki gam kiti hi inchi khat jong mite a kona pehdoh a umlouna ding hin pan ilah jing bangin nasatah a pan la jing dingin jong nam mite ho jouse adeh in lamkai ho henga deisahna thu appeal kaga bol nomin. Tunia dinga ikihoulimnau hichan hitan tin, video hin ve ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, tahsa damsel chan video thah kipa thanom tah in nakilangto kit taute, kakipah e.